imagen vale 1000 palabras. Un dibujo todo lo declara. Sin necesidad de usar la voz, comprendemos tú y yo los dos. Un simple trazo puede ser un sol. Flechas me guían hacia donde voy. Figuras que pintan de color Y el mundo florece de empatía y amor. Gracias a ellos yo entiendo lo que en la vida voy viendo. Pictogramas hablan sin hablar. Otra manera para conectar. Los dibujos nos quieren mostrar Que hay lugar para todos, solo hay que soñar. cada símbolo puede crear el sentido que quiere expresar. En la calle y en el hogar, Los pictogramas enseñan que es posible hablar sin hablar, hablar sin hablar, hablar sin hablar.